Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Bahrul Huda dengan nomor NPM 255200018. Di sini saya akan mengerjakan tugas gambar mesin pertemuan 4 bagian kedua dengan dosen pengampu Bapak Asroni STMT. Ya, langsung saja masuk ke aplikasi Autodesk Inspector. Ya, lalu kita cari file yang bernama, lalu kita masuk menu open dari file yang bernama wall cabinet slide. Lalu kita open. Ya, gini. Lalu kita pilih menu manager, pilih parameters, lalu kita rubah ini menjadi depth. Ya, lalu kita down. Kemudian kita pilih menu Hall1 index. Kita show dimension. Kita klik kanan lagi, dimension display. Kita pilih experience supaya ada nama-nama di sini. Ya, lalu kita pilih menu extrusion 1. Kita klik kanan, edit sketch. Ya, kita rubah sketch yang di sini menjadi 650. Kita enter dengan yang depth 200 mm. Lalu kita finish sketch. Ya, lalu kemudian kita pilih menu Hall1 index. Kita pilih properties. Kita cek di sini apakah sudah benar. Oke, sudah benar ini. Klik OK. Kemudian kita pilih mid hall. Kita klik kanan, properties. Nah, ini kita centang dan kita pilih remaining width. Ya, kita kasih ukuran 300 mm. Kita enter. Kemudian kita masuk lagi ke parameters. Nah, kita ganti ukuran diameter depth-nya. Kita ganti 400 mm. Kita enter. Kita scroll ke bawah. Kita klik and numeric. Kita klik hole per kolom. Kita tap pada keyboard. Ya, kita ganti dengan UL. Kita enter. Kemudian dengan yang ini kita pilih isi floor. Buka kurung, spacing for hole, garis miring hole, maaf
for all garis miring all spacing kurung plus 1 UL enter. Coba kita ulangin lagi sekali lagi. Floor buka kurung for garis miring spacing tutup kurung plus 1 UL, kita enter. Nah, kemudian kita lalu down, kemudian kita pilih menu rectangle part 1, kita edit fitur, kita ganti ukuran 5 UL ini dengan hole per kolom. Oke, kita kemudian pilih menu parameter lagi, kita ganti depth-nya ini dengan ukuran 300 mm, kemudian height-nya 820 mm, enter. Kita down ya, kurang lebihnya seperti ini. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.